Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kami dari kelompok 6 akan menyampaikan sebuah video tentang cara membuat obat herbal untuk batuk. Nah, anggota dari kelompok 6 yakni ada saya sendiri, Jupridon Saputra, dan Tengku Muhammad Yusuf. Selamat menyaksikan. Enjoy the watching. Nah, untuk bahan-bahan yang digunakan dalam pembuatan obat herbal ini adalah yakni yang pertama jahe, yang kedua yaitu asam jawa, yang ketiga yaitu ada jeruk nipis, dan yang terakhir yaitu gula jawa. Nah, untuk cara kerjanya yakninya yang pertama yaitu bersihkan terlebih dahulu jahe yang mau digunakan. Cuci terlebih dahulu jahe, bersihkan dari tanah-tanah yang menempel, kemudian baru dikupas jahenya tersebut. Ini waktu pada saat jahe sedang dikupas, gunanya jahe dikupas yakni supaya kotor-kotoran yang menempel pada kulit jahe itu hilang semua, sehingga minuman herbal yang kita buat itu jadi steril dan tidak menimbulkan penyakit kembali. Nah, usahakan saat mengupas jahe tersebut benar-benar dikupas secara benar dan bersih semuanya. Setelah dikupas, selanjutnya dicuci kembali, baru masuk ke tahap selanjutnya. Setelah jahe dicuci bersih dan dikupas kulit bagian luarnya dan dicuci kembali dan sudah dipastikan tidak ada kotoran yang menempel, maka selanjutnya jahe akan diparut secara halus menggunakan parutan yang dapat dilihat di dalam cuplikan video kali ini. Nah, gunanya diparut supaya jahe menjadi halus dan semua kandungan yang terdapat di dalam jahe mudah keluar pada saat perebusan dan dapat menyembuhkan batuk yang saudara derita. Setelah jahe dibersihkan dan diparut hingga halus, maka selanjutnya jahe akan direbus untuk mengeluarkan sari-sari atau kandungan-kandungan yang terdapat di dalam tumbuhan jahe tersebut, dengan cara masukkan lebih kurang 2 gelas air putih ke dalam panci atau wadah yang akan kita pakai untuk merebus jahe tersebut. Setelah itu, masukkan jahe yang sudah diparut tadi. Hidupkan api kompornya, lebih kurang api kompornya sebesar sedang saja. Setelah itu, masukkan asam jawa ke dalam panci tersebut dan tutup pancinya saat merebusnya supaya minyak atsiri yang terkandung di dalam jahe tersebut tidak menguap. Rebus jahe selama lebih kurang 15 menit hingga warna air rebusannya sedikit berubah menjadi agak sedikit kekuningan. Setelah direbus, saring rebusan tadi menggunakan saringan supaya ampas-ampas atau sisa-sisa parutan dari jahe tersebut tidak masuk ke dalam gelas yang mau diminum. Setelah rebusan tadi disaring, kemudian baru tambahkan perasan jeruk nipis secukupnya saja dan ditambahkan dengan gula jawa secukupnya juga, dan minuman herbal untuk mengobati batuk Anda siap dinikmati. Dan ini merupakan produk jadinya atau produk yang sudah jadi dan siap untuk diminum dan menghilangkan batuk Anda. Baiklah, sekian penampilan video dari kelompok kami. Kalau ada kesalahan dan kesilapan kami mohon maaf, dan kami akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.